بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المجتبى وآله وصحبه الغر الميامين، وعنا معهم برحمتك يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رب ويا رب العالمين، اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع معنا ولا فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا وفقهنا في دينك، وعلمنا تأويل منهج الكتاب والسنة، وارزقنا اتباع ما نص عليه الكتاب والسنة، وارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة في سبيلك مجاهدين، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انظر إلينا بعين الرحمة عند سكرات الموت وعند سؤال الملكين في القبر وعند استلام الكتاب وعند الصراط وعند الميزان. واغفر لموتانا وانصرنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. إلهي وإله العالمين، هذه دعوتنا فاستجب، ولا يجيب الدعاء إلا أنت. أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بعد الدعاء بالإجابة. اللهم هذه دعوتنا فاستجب. إلهي وإله العالمين. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع سلسلة موضوعنا الذي لا زلنا في صدد الحديث عنه، ألا وهو بين قوسين: يا فلان بن فلانة، أي حسنة ترجوها عندنا اليوم؟ سنواصل ونستأنف من حيث رست بنا سفينة حلقتنا المنصرمة، ونقول بالله التوفيق. وقفنا عند قولنا: ما الشهود؟ ما الشهود؟ لما يوجه الله هذا النداء أو هذا السؤال للعبد الواقف بين يديه على أرض المحشر أو على أرض المحكمة الإلهية العادلة الكبرى، يقول الله سبحانه وتعالى لعبده: ما الشهود؟ Walla tigana, tigande be xenpe gantay. Ken palle salle, a do kisiye, a do nema, a do xeeri, a do wulanintaxu nga be mareme, ho nta kisu marna. Kampatu kirin ɲa, patu kuɲeri noxondi, a do hogi kamma, a do hogi noxondi, a do hogi do mena, a gama ɲa Alla bane. A ken Alla bane, a wa ɲagana na ke gabe nguji, na ke gabe ŋara. O xefare, a do yimmanke, a do nabi ɲimme, a do xana xore, a do xanjondanan kamma. Laxara bira xoren kamma, ken Muhammadu bin Abdillahi, a do faren kore, a do faren kapallemu. A do sere su ga tere killi sire ke kamma, geli daru malen kima alxiyama canga ci kota ke, wana larno ko jama sire ke. Wana la yarno kanda, rali mana ko ɲora ngani, arno daga ron ciro. Arno sabatun kamma, arno ko arjanna di. O saxanu arni nema, arto fitne halle, arno sutur halle, arno barkeri halle, arno di kawar janna di, arno di golli surun jitandi, arno di golli kitabun kine to tawunga, arno di dangini ka hasilate tinno ncey, arno di sege sene nondi, arno di minindi, gelli Kawsar xarenga, minne be taxu ganta halle, arno di doro lari sisira ngure, mata be sira ganta manta di lari sisira hu, yalla Allah subhanahu wa ta'ala wala lintaxu, cabatindi o di dangani. E maremu, ona a kuɲindi ke silama on kuɲindan ke ŋina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala la xibe go maxa ke wati barkante noxondi. O de gana du wala laxi ke. Ke ŋani laxara kota biranga. Biranbe Allah subhanahu wa ta'ala di komen jigindini. A ɲa yigo yo, a ɲa yaxare yo, a ɲa silami yo, a ɲa kafiri yo. A ɲa xarangane yo, a ɲa marambine, a ga hadamaren moxo masu. A go tina daga nin kome. Karsa, karsa remme. Kan xeeri na maxa, kan golli sire na maxa, n jikken go golli sire be kamma. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala, nke Allah, ngornan tugata i lenki, na muso ɲa arjanna yi. Wala halaqindi, o ga sigi noxu kebe. Ken ni biranbe, Allah subhanahu wa ta'ala komo sire. Kebe ga ɲa Allah dangani komo sire. Na ɲa Allah kannanai, na Allah korosi. Nan tokki do farenga sallallahu alaihi wasallam. Na ɲa mu'mininga, ken limanaxu. Na a tokki ti golli siriɲanŋe ŋa, nan caba ta kamma. Biranbe a ga sigi bira ke, Alla ga ra ke tirindi, a ga ra jonkoy kattay. Ken biren ŋa a ga ra i wu, a ga ra ɲa kebe kamma ŋe ɲaxen kamma. A sere ti ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala jombe reme naxa. Ken biren ŋa ken palle Allah ta'ala ŋa ni ko nan sedanun ŋa. Ko nan sedanun ŋa. Kon sedinan dangani. Ke bira xore noxondi. Nan tangara kubenu koni sasa tonŋu ɲani. Tonŋu ɲani. Andi dabari. Masalan cigire. Lenki Allah gano do, inshallah, o masala, o wa jumana ken noxu way. Wana Allah ɲaga gollu ko arni xalasi nda Allah dangani. Arna yiro farinde ga kili sire ɲa bane, arni ro misanundi. Arni yiro ngani hujay, arni muso ɲa arjanna. لما وقف العبد الصالح أمام الله الواحد الحاكم العادل الذي لا معقب لحكمه ولا جور فيه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وشهد لنفسه بالتوحيد والإخلاص والمتابعة لسنة خليلنا صلى الله عليه وسلم قولا وتقريرا وفعلا، والإيمان الصادق المصحوب بالعمل الصالح، وثبت عليه حتى أتاه اليقين. قال الله له: من الشهود لك؟ Biranbe Allah subhanahu wa ta'ala komo sire, kome kebe ga ɲa silami ŋa, kome kebe a ga ra Allah subhanahu wa ta'ala a ga ra bana naxundi, biranbe a ga sigi Allah jombe do me naxa laxara bira xoren kamma. Allah kebe ga ni tunka bane ŋa, Allah kebe ga ni kitana ŋa, Allah kebe ga ni tunka telenŋonte ŋa, tunka kebe a ga na kite, a ga na wara noxu kebe, sehe ga nta xa halle, digame ga nta xa halle. Tunka kebe a kite, ɲange ga nta noxondi. Kota noxondi, kota kebe, nabure ga nta hadamarenme nahana, awa lemme ga nta hadamarenme nahana, tunka ingaxu ga nta hadamarenme nahana, dambe ga nta hadamarenme nahana, bura ga nta hadamarenme nahana. Ma ga nta sere be ga na ri sigi Allah subhanahu wa ta'ala jombe do me naxa ke kota xore noxondi, ti sondome, sondome kebe a sende ŋa ni, sondome kebe sire ŋa ni, sondome kebe tawhidu, a ga bire tawhidun kamma, nan sabati ken kamma, na ɲa tokkana yi do farenŋa sallallahu alaihi wasallam, diyanxano ɲangollindi, nan sabati ken kamma, ma kallen ga ra wutu kota kebe. Ke kome, biranbe a ga sigi ke bira xore kamma, a ga sede i yimme dangani Allah subhanahu wa ta'ala jombe do me naxa, ti tawhidu ŋa, nanti ke i tawhidu dunkey, awa i bire ken tawhidu a kamma, na sabati ken tawhidu a kamma, ma kallen ga ri wutu kota kebe. A ga sedi yimme dangani ti Allah subhanahu wa ta'ala bana naxunden ŋa, a do gollen su xalasinde Allah subhanahu wa ta'ala bane dangani, a ɲa golle moxo maso islamaxu ke noxondi, a do na ɲa tokkanay, na ɲa ɲaxanay ti farenŋa sallallahu alaihi wasallam diyanxanundi a do ɲangollundi. Ke yonki sire kebe, a ga ɲa mumini dunkey, muminaxu kebe, a ga ɲa limanaxu ɲemme haqiqa ŋa, limanaxu kebe ga ni tonŋu limanaxu ŋa, awa limanaxu kebe, a ga ra tokkindi ti golli siri ɲaŋe ŋa, awa nan cabati ken golli siri ɲaŋe kamma, ma kallen ga ra wutu kota kebe. Ken biren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala o tini dan ken komon sire dangani. E ba, ko nan ken cedanu ŋa, ko cedanan ken dangani, ke bira xore noxondi. Nan tampagara hinu benu koni, nanti an ɲi kuwa kamma, awa an cabati kuwa kamma, kallen xara ŋutu ke Ala hala kamma. Do ken biren ŋa, fa inda idin يأذن الله سبحانه وتعالى للجوارح كلها، لقاطبة الجوارح، أن تشهد للعبد وتتكلم بما جنت يدا عبده من خير أو شر. Ken biren ŋa, ken ga ti xote noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala ga na tirinde, ke tirindi xote, nanti ko nan ken cedanu ŋa n kome. Allah ga na ke tirindi xote jonkoy katta, i komo sirenŋa, biranbe. Ken noxun Allah subhanahu wa ta'ala, a wo ɲamaren kinni hadamarenmen cuhun su ya. Na wutu gella ɲin kollan xotten ŋa, na daga mantanun ŋa. Alla ga ra suhu su kina ŋa, Alla ga ra suhu su xari haŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala wo ɲamaren kinna su yi. Nanti, ti be sun sede. Be sun sede. Ti nan ke kome be siginten ŋo jombe do me naxa, be sun sede ta ɲangollun ŋa. A ba Alla tini suhunu kusurangani, a xa sun sehe. A xa sun sehe. Nan ke kome, a kittu ku hilli ga ra golle be dabari, ŋiye ɲaxen kamma. A ɲa xeeri golle yo, ou bien a ɲa bone golle yo. A xa sun sehe. A xa sun sehe. Ken noxu Allah subhanahu wa ta'ala wa tini, يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. Allah subhanahu wa ta'ala, a wo ɲamaren kinni hadamarenmen suhun su ya. Hadamarenmen suhun su. Suhu su Alla ga ra xari hadamarenmen ŋa. Alla ɲamaren kinna su yi. Nanti be sun sede. Aba i na sede ni waxatin be. Hinu hililu banan be. Me na sedan dangani ti golli siri ɲangen ŋa, ou bien na sedan kamma ti golli buri ɲangen ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala a wo ɲamariyen kinni suhunu kuyi moxo kebe, ken biren ŋa wo ɲamariyen kinni ŋiɲan xotte ke, ŋiɲan xotte kebe an ga bira kamma. A wo ɲamariyen kinna xay nan taxa xa nan sehe ŋa. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Allah la ken ɲa ko Suratul Al-Zalzala noxon di. A ti ken ni kota yi, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wo ɲamaren kinni ɲan xotte ke. Nanti, xibaaru benu ga ɲa kamma, hinu benu ga ɲa kamma, gollu benu ga ɲa kamma, a ɲa golli suru yo, a ɲa golli buru yo, hu benu ga banga ɲa di xurayen kamma, a ho loxe, a da ho bicinne, hu be ga ɲa, hu be ga ho xasin da ho kurumba, Allah subhanahu wa ta'ala wo ɲamaren kinni ɲan xotte ke. Nanti an masala, an cehe, an cede. Nanti kuti ken ɲamari xanne Allah subhanahu wa ta'ala me ga ra ɲamari tay. Allah ga ra ɲamari tay. Awa Allah subhanahu wa ta'ala, a wo ɲamaren kinni ti ŋiɲan xotte ke. Taxan cedi, tan an ɲangollu kuyi moxo kebe. A wo tini malikiyanun xa dangani, a xa kunbenu ga ɲi din kome ke. A xa xan sede de. O na seda na xo mbere ɲa kamma. A xa xan sede. A kunbenu ga ɲa golli sirunda golli burun cahana. Ma kalle ŋa ra i kota kebe. Xa da xa kitabu, a xa ga ra kubenu saha xa di raqe ŋuɲi. A xa ni wara beran kamma, a xa xan cede. Ken biren Allah subhanahu wa ta'ala, a wo ɲamaren kinni komon xay, komon kubenu i da ga bire dome. Nanti a xa kun xa, ki karsa kini ga ra ku do benu koni, a xa kun xa na manintu karsa xibaren noxon di. الله أكبر. فقال اللسان: يا رب بعزتك وجلالك. بعزتك وجلالك. أشهدك، أشهدك في هذا المقام الرهيب أن عبدك هذا الواقف بين يديك، الواقف بين يديك، سخر نفسه بطاعتك. Ken biren ŋa, nene, a ke ŋo xusana digamen jongana. A wo tini Allah, n ke kama, tan xoraxun ŋa, tan kallankaxun ŋa, ke bira xore kamma. Allah n ke wo sedene, n ke nene ŋo sedene. An nan ke kome dangani, ke kome be a siginte, n ga n jombe do me naxa. Nanti, ke kome be, an ga ri n ke nene, an ga ri n xari hayi. A di n ke nene, a di n ke karaba, a di n xaya. An ke ŋalla batiyen bane a kamma de. A di n ke nene, a di n ke xara, a di n karaba, a di n xaya. Allah an ke ŋalla batiyen kamma. An ŋalla batiyen bane a kamma de. كم ذكرك بي مع الذاكرين وكم أثنى بي عليك مع المثنين. Allah, n ke nene be an ga ri n xari ha ke kome. Allah ke kome, a da n pinko ŋen gabe n dabari cinke de. Kayini Allah n pinko nanu ŋa de. A da n pinko ŋen gabe n dabari. Allah ɲa n pinko no waxati su. A ɲa n tigana waxati su. A ɲa mamana waxati su. A ɲa barka saxundina waxati su. Kayini Alla mpinkonanu ŋa. Kayini Allahu subhanahu wa ta'ala komo sirun ŋa. Kayini Allahu subhanahu wa ta'ala komo sirun ŋa. وكم تلا كتابك الكريم بي آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي كان يرضيك عنه. Alla, an ga ri n ke nene xari ha ke kome be, ke kome be a siginten ga n jombe ndo be naxa. Alla di n ke xaya, an nan ke kitabi sennen ke Qur'ana. N ga ra a xaranŋe be dabari. A ga ri n xaya a xaranŋe be kamma. Kiyen do wuro. Ken ga be ni de. Kiyen do wuro. Ken do wuro. Ke nene be an ga ri n ke xari ha ke kome. Ke nene a ɲi Qur'ana ke a xarana kiyen do wuro. Waxati su. Alhalan cu kamma. Tirinde noxondi yo. Taxe noxondi yo. Xotoye noxondi yo. Noye noxondi yo. Saha noxondi yo. Watte noxondi yo. Alla, n ke nene be an ga ri n xari ha ke kome. A di n ke nene a di n xaya de. Kiyen do wuro, a ɲi Qur'ana ke a xarana. An na ke kitabi senne, an na ke digan xan barkante, a ɲi ke a xarana. A ɲi an xarana ti n ke ya Alla. يا رب، وكنت رطبا بذكرك. Alla, ke nene be an ga ri n xari ha, an nan ke kome. A di n ke xawndi. Waxati su, n ke nene xaye ɲaɲi. Ti Alla n pinkonne ŋa. Ti Alla n batiye ŋa. Ti Alla limunta honu ŋa. Ti Alla subhanahu wa ta'ala ɲamari xannu ŋa. Ti tokiye ŋa. Ti fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. A sunna surun noxondi. N ke xaye ɲaɲi kiyen do wuro. Ti an ke ŋa Alla subhanahu wa ta'ala bane batiye ŋa. وكم أمر بي بالمعروف. Alla, a ga ra ɲamarinde be ɲa ti hisiri ɲaŋe ŋa, ti n ke, an ke ŋa Alla bane dangani. Alla ken ga be ni de. A di n ke nene, a di n xaya. Ti ɲamare ɲi, ti hisiri ɲaŋe ŋa. A go hadamar mun xilliya kiyen do wuro. A go hadamar mun ɲamarini a ti hisire ŋa kiyen do wuro. Alla ga ra ken gabe gabe be dabari. A ga ra ken pe, ken ga be ni de. A ga ra ken be dabari, ken ga be ni de. وكم نهى بي عن المنكرات. Alla, ke nene be an ga ri n xari ha ke kome, ke kome be go sikki an jombe do me naxa. A ga ra kabande be ɲa ti n ke nene, baka hi xoninto ŋa, baka hi buru ŋa. Hadamaren mun taxe noxondi, Alla ken ga be ɲaani de. Ken ga be ɲaani de. A ga ra ɲamarinde ɲa ti hisire ŋa no xusu, Alla yi kabanden xa ɲaana ti baka hi bure ŋa. A da kesu dabari ti n ke nene. A da kesu dabari ti n ke nene. وكم أصلح بين الناس. Alla, ke nene be an ga ri n xari handan ke kome. A ga ra siroye be ɲa hadamari mun do me naxa ti n ke nene. Alla ken ga be ni de. Ken ga be ɲa de. A ba ga na siro na hadamari mun do me naxa. Alla, a sene ti tonŋu ɲa de. A sene ti tilanŋo ɲa de. A sene ti noxonu xullaxu ɲa de. A sene ti ŋanni sire ɲa de. A sene ti sondon cire ɲa de Alla. A ba Alla da kesu dabari an ke ŋa Alla bane a dangani de. A ga ra siro be ɲa hadamari mun do me naxa Alla. Ken ga be ni de. Alla ken ga be ni. وكم حكم بين الناس بالعدل بي. Alla, a ga ra kite be ga ɲa hadamari mun do me naxa ti telenŋoye ŋa. Tonŋunte, a na tonŋunte, a na ken tonŋun kene. Jaragindanan xa, a na ken jarage, a na ken banganda dangani. A na munda maxa nanti a ken xoni jaragi. Xa hadamari me so jaragine, hadamari me so hutene. A na munda maxa nanti an tubi. Alla ga ra kite be ɲa hadamari mun do me naxa ti telenŋoye ŋa. Kitu benu a ga ma ɲengi noxondi a ga ra tonŋu koni. Alla ken kite ga be ni de. A wa ra ken cu dabari ti n ke nene. يا رب، إن عبدك هذا صانني عن الكذب. Alla, an nan ke kome, an ga ri n ke nene xari ha ke kome be. A di n ke nene, a di n tanga de. A di n tanga. Ho ga ni gari konne ɲe, ke may galli ŋa dangani. An ta gare munda. An ta garante munda. An ta gare xa terinkana. An ta garanti xa musulhana. A man tarno garanti xa di. والغيبة. Alla, an ga ri n ke nene, an ga ri n xari ha ke kome be. A di n tanga baka maxance hindu ŋa de. Maxance hindu. A di n tanga baka ko ŋa. A kanu an ke ŋa Alla bane. Ho ho ga ni maxance hinde ɲa. A da yille, a din kenne, a din tanga. Hana gani, ken ga liga yonkin danganiya, a din kenne, a din tanga. A mi raqero kun xibaru noxondi. A ma yi maxancendini. Wan namima, Allah, an ga rin kenne, an ga rin xare ke kome be. A din ke tanga, a din kenne, a din tanga. Baka namima xunga. Baka bononden hadamar mundo me naxa. Na hadamar muni naxa sire na bonondi. Sumpu suru ni kutu. Allah, a din ke tanga, a din tanga. Baka namima xunga. Baka bonondenga hadamar mundo me naxa. Baka sumpu sonnunga. Baka fasixa xunga. Baka xunna xunga hadamar mundo me naxa. Wa shirk, Allah. An ga rin ke xari hakene, an ga rin ke nene xari hake kome be. Allah, a din ke nene, a din tanga baka hilla kapinta hinu wale. A ɲa hilla kape moxo masu. A ɲa hilla kape moxo masu. A ɲa laxaru xa seytan kentana ɲewa. Nan kentana xirinde ɲewa. Kurusinde an kentana ɲa dangani wa. An kentana na tuke, na tuke an tanan kamaw. Na an kentana na axiri. Allah ho gani hilla kape ngolle ɲe. Allah din ke nene a din tanga baka kencuya. Amaru hilla kape noxondi. Wal bida. Allah, an ga rin ke nene, an ga rin xare haki kome be, ko kome be ko sikan do me naxa. A din ke tanga baka hi kurumbanunga dina ke noxondi de. Ho gani bidiyan xibare ɲa ga na tu nanti kini bidiya ɲa. An ti ra xerona di. An ta sehena noxondi. Allah, a ba ke nene be. N ke nene me, an ga rin xare haki kome be. A din ke tanga baka maniya. Min al iftira alayk. Gelli gara konnenga. Na garambinne na ken wutuna, na ken caxan ken kama Allah. A din ke tanga baka kunga de. A din tanga baka kunga. Wal hamz wal lamz. Allah. Allah. N ke nene. An ga rin tanga. An ga rin xari hake kome be. Ki kome be. A siginte nga n jombe do me naxa. A din ke tanga de. Baka diga mburu konnunga. Baka diga mburu konnunga, baka wartindunga. Baka wasonta honunga. Baka hadamarimu loxontaxunga. Wal qil wal qal. Allah. An ga rin ke nene, an ga rin tanga, an ga rin xariha. Ke an dan ke kome be. A din ke tanga de. Baka iti a ti digamunga. Iti a ti digamu. Allah, a din ke tanga baka kesuya. A din ke tanga baka kesu. Wa anwa' al fujur wal fawahish kulliha. Allah, an ga rin ke nene, an ga rin xariha kome kebe, kome kebe, go sikan jombe do me naxa. A din ke tanga baka hi burun cuy. Hi xonin ton cuy. Ho gantali an ke ngalla dangani. A din ke tanga baka kesuya. Allah da kesu dabari. Nan golli tanki ɲa digan xannenga. Digan xanne kebe an ga ti: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah da kesu dabari. Nan tigitindi. Nan golli tanki ngalla digan xanne ɲa. Ke digan xanne kebe an ga ti. Xa kanu kota yi de. Muhammadu mato. Xa kanu kota yi, kota ke ba xo sageni kacca Allah yi, ke ŋa ni kallen kota ŋa. A ba ken palle. A xo sageni kaccinke Allah subhanahu wa ta'ala yi. A xo sageni kaccinke Allah subhanahu wa ta'ala yi. Ke ŋa ni laxara kota birenŋa. Ke ŋa ni laxara kota birenŋa. Ken birenŋa Allah subhanahu wa ta'ala. A wo yonki su, a wo be su tugana. Tanɲangollunŋa, a kotanŋa toɲongunden tano de. Toɲongunden tano. A wa Allah da kesu dabari. Na ɲa gollanayi. Ti farindi an xanne ɲa, farindi an xanne kebe a gotini. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Sere be an ga na tonŋundi ti Allah ŋa, tonŋundi ti kota lagarenŋa. An ga na sehe, an na xeeri digame koni. Gella ŋa maka ti xeeri digame koni, an nan kuru. An nan kuru. يا رب، هذه شهادة مني لعبدك، فأنت أعلم به من كل شيء. Allah, n ke nene, n ga sere ti kebe yi, an nan ke kome dangana ya hakeni ke de. A ya hakeni ke. Xa Allah an ke ɲana tu dinan tinke. An ke ɲanda taka. An ke ɲana tu dinan tinke. An ko ndin ke xari hay. Xa n ke ga sere ti kebe. Kenne ke ay de Allah. Xa Allah an ke ɲana tu dinan tinke. An ke na janta dinan ta hosu. ومن هذا المشهد. Ewa ti ke dingira yi. Ke dingira. Ke dingira xoti, nene ŋa na ke kota, malikiyanu pilli, i xaw sedene, i xaw sedene. I wotini Allah, nene ke hakene gara hube koni, ke a sahante no xa maxa de, o xa sede ti ke ayi. O ga seni ti ke, ke a sahantono xa. A ya sahanten ko maxa di Allah. A ya hayo kitabu ku noxondi. Kitabu ku benu. Gollin kitabu kebe. O ga ra i sahaday. Gella ga ɲa hadamar men kota i ma ko fatini kota kebe. Nene ki ga ra kebe koni de. Allah ke a sahanteno xa maxa de. O ga seden ti ke de. Ewa ken palle. Suhunun su. A soxotini Allah dangani Allah. Nene ke ga ra kebe koni. O sere tay de. O ga sere ti ke may de. O da kiya ngari yo. O da tu ti ke ay. O da tu ti ke ay. Ken palle. Komo benu. Allah komo benu i da ga bireme kamma. A do soro benu ga ra waxati bane ɲa, ɲe ɲaxen kamma, na bireme kamma. Kun xaw xusana sere nanti Allah. O da ga satu kundwa. O ga sere ne ti ke ay. Ken bire ga marim. Kidi nene ɲi. Nene ŋo sere ne ti ke. Suhunun kutu. Allah ga na waxati tana ko, inshallah. Mo ga ro suhu tana xallendi. Nan tugu ti Allah subhanahu wa ta'ala ga ra suhu su xari hadamar menga. Laxara kota su woni sehe. Allah warni be su tirni, Allah warni suhunu ko su tirni. Be su woni sede. Ti ɲangolle kebe hadamar menga ra dabari. Donc lenki masala ni nenen kamma. Nenen cedi ti ke ay. Nenen cedi ti ke ay. Ken bire ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suhunun cu ga na sehe waxatin be. Ti hadamar men pisirenga. Hadamar men pisirenga. Hadamar men pisirenga. Malikiyanun ga sedi ti hadamar men pisirenga. Suhunu n sedan naxon palle, malikiyanu n sedan naxon palle, a ba tage komon xa sedan naxon palle, ken bire ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. A wa tini mani, a wa tini sadaqa abdi, n komen ŋa a ra tonŋu koni, a ra tonŋu koni. Inshallah, o lenki masalan to xeera, Allah ga na waxati tanan koy. Inshallah, o de na suhu tananun ŋa. Suhunu ku be Allah ga ri xari a hadamar menga. Ku be no gorni sedi hadamar me ndangani, o gorni sedi hadamar men kamma. Tanɲangolun ŋa ɲi ɲaxen kamma. Dinan fami sira na ɲurangani. Harno kanda harali.